Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I am Kareem and you are watching RY Prime Education. Añára nize society ye ar community ye ar leaders ókkole ar parents ókkole añára nizor fuaindóre honókkere specific rights dit no fari. Kiyólla añárattú nizottú ekkán zobin nái, nizottú ekkán dec nái, añárar honó fundamental rights nái, e karone añára nizor fuaindóre honókkere rights dit no fari. E karone añárar fuaindór life safe nái, ar añárar fuaindór honókkere rights zodi violation ódde óile honókkan zahammore zaiyaroi át tulon añárattú zaha nái. Toi yíanolla añárattú nizere nize aware tákon yían beci zoruri de. Étolla aijja ekkán beci importance muddar ore hotá hoiyum, topics ore discuss goríyum. E topics óilde child sexual abuse. Child sexual abuse ibá ekkán beci bura ciz ar beci ekkán hóraf ciz. Yían sirif añárar community more ódde endilla no, yían fura decor more, fura duniyar more, hár ekkán somajor more, hár ekkán countries or more ór. Nize dece hár ekkán somaje nizor nize kucíc gore e jinis inore hom goríbolla. Toi añárattú nizor somajor more, nizor community more hom goríbolla e jinis inore awareness fela foribo ar nizore nize aware ówa foribo. Toi one zodi channel ibár more noya aiccón de óile, RY Prime Education or more one noya visit goijjón de óile, please one channel ibáre subscribe goró, onettu zodi endilla informative hamica video faito mon táke de óile. Toi aiyó muddar ore, aiyí mudda óilde aijja child sexual abuse. Child sexual abuse ki hoódde óile, short or more hoité sailé uggwá fuare sexually abuse goron, yani private part or more touch goron, hé uggwá loi bura ham goron, ar hé uggwáre force goron sex goríbolla, yíanore hoóde sexual abuse. Toi sexual abuse in hone gore de hén hoódde óile, in beci bák gore de nizor family r maincé ar nizor relatives ókkole, nizor egana guccí. 90% nizor relatives, nizor family maincé gore, ar 10% bairor manúic óit fare. Sexual abuse ibá directly óit fare ar indirectly óit fare. Direct mani zodi honó uggwá fuare private part or more touch goredde óile ar private part loi keladde óile ar hé uggwáre sexual sommot manadde óile yían óilde direct. Indirect mani honó uggwá fuare zodi bura hóraf photo ókkol, hóraf video ókkol dahádde óile yían óilde indirect. Toi sexual abuse ibá zodi honíkka goredde óile uggwá fualle aré, ibá fua híba morotfua óit fare, maiyafua óit fare. Sirif maiyafuar loi óibo de endilla no, dunizon cíkar óit fare, maiyafua otóba morotfua. Toi fua híba honó uggwá fualle goredde óile fua híbarttú zohóm óit fare private part or more, ar private part or more beci zohóm óiye de óile, rokto aiyé de óile fua híba mori foijjonto zait fare, zodi beci beci injured óiye de óile, beci duk faiye de óile mori foijjonto zait fare. Ar fua híba zodi e jinis inor cíkar óiye de óile, no more de óile, sexual abuse or cíkar óiye de óile, fua híba mentally disturb óit fare. Mentally disturb mani fua híba hána no háibo, gom no laibo, guccá lagibo, nizor fúañti ókkolor fúañti no milibo, nizorttú honókka hotá hoitó no saibo, honókkan jinis gom no laibo. E jinis in saiyaré yó one buzít faribá ki onor fualle aró honókka gollot óiye né no, e jinis in one observe gorít faribá. Ar e jinis endilla zodi depression or more táke de óile fua híba honó uggwá loi maincóre no matile, honókkan gom no lagile, fua híba endilla depression ot óiye de óile, beci depression ot zaile goi fua híba suicide foijjonto gorít fare, bout case endilla lot fa za. Toi ibáre keéngorí añára rukíyum, ar keéngorí añára buzíyum añárar fuaindór loi óiye né no, ar keéngorí añárar somajor more añárar fuaindóttun, fuaindór loi zon honó endilla gorít no fare, añárar fuaindór sáte zon endilla bura golot no, inore keéngorí rukít fare. Foila nombor more óilde añárattú nizore nize aware ówa foribó ibár babote, taki añárar fuaindór honíkka golot gorit no fare, ar añárar nizor fuaindóre yó añárattú aware gorit faribó, Ki endilla yó añár fuaindór fúañti honíkiye bura maincé, hóraf maincé endilla yó gorí fare. Ar onor fuaindóre hámica onor nizor sókor nozoror mazé rakíba. Zeçé zaiba zouk, onor nozoror mazé fuaindóre rakíba. Ar one dui nombor mazé óilde onor fuaindóre, fuaindór loi ar onor loi ar bála bebohár rakíba, friendship banaiba. Honó ekká zodi golot óiye dé óile onor fuar fúañti hé uggwá zon aiyóre onor fua zon onore share goré, jinis zon share gorí fare, zon no dóra. Strict no táiba, friendship banai rakíba. Onor fuare, tin nombor mazé óilde onor fuaindóre one proper dress or mazé rakíba. Sair nombor mazé óilde onor fua zodi honíkar góror mazé giyé dé óile, honíkar giyé dé óile becikkún táibolla ezazot no diba, allow no goríba, giyé aái zaibolla hoiba. Fañs nombor mazé óilde onor fua honó ekkán iskulor mazé giyé otóba honó ekkán madrasar mazé giyé, to late óiye dé óile one zaiyóre saiba goi ki late ki karon óiye dé híyan. Só nombor mazé óilde onor fuare hámica one trust goríba, honó ekkán jinis hotá hoódde óile híyan hé uggwá duc no diba. Saiba age jinis híyan ki dé híyan. To hé uggwáre onor share goijjé dé yíanor mazé one appreciate goríba, ki ó fut, tui gom hoiyós, endilla appreciate goríba. Ar honó ekkán jinis otóba hé uggwár fúañti golot óiye dé óile hé uggwáre duc no diba. Abar hé one zodi duc dódde óile onore fua íba abar aiyóre hotá híyan no hoibo. Main important thing ziyán note goríbar dorkar yían óilde añárar institution ziín asé, iskul otóba madrasa, iínor mazé yó añárare nizor jinis iínor babote aware gorón sa, society r mazé aware gorón sa, fuaindóre aware gorón sa, e jinis iínor babote hoón sa, taki fuain ó aware táke, ar nizor bafma yó aware táke. Héndilla zodi awareness fela dé óile e jinis iín homi zaibogói, ar e jinis iínor babote manúic aware tákibo, héndilla golot ham homi zaibogói. Toi acá gorí onora buzí faijjó bóli, ar eçé bútore honó ekkán zodi golot ói táke dé óile, golot word añár mukóttu neeli zar dé óile, to please kóma gorí diba. Ar please onore ekkán request last or mazé, eddur foijjonto one video ibá saiyó dé óile please subscribe gorí diba, ar one like gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.